anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi mơi mơđung đĭ kơ tơlơi hrơi anai mơi, mơi ƀu kiăng ră ruai đĭ kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta ră anai kơ mơi ƀuh wơ̆t dŏ pơ Thái anai kơ tơlơi wơ̆t dŏ pơ Việt Nam. Anŭn tơlơi anai lĕ, hiư̆m pă lĕ mơnuih ta ră anai anŭn lu mơnuih ră ruai thâo kiăng, lu mơnuih thâo khăp lŏn čar. Samơ̆ tơlơi khăp tơlơi čang ñu lĕ ñu ƀu thâo ten kơ ñu pô ôh, yua anŭn tơlơi đing. Mă mơ̆ng tơlơi đing ñu pia tơlơi rŭng. Anŭn hrơi anai, hrơi tơm brơi, hmâo mơ̆ tơm čô ta hmư̆ ră ruai lĕ đa, ta ră hiăp tơ anai, đa hiăp tơ adih. Tơdah brŭk hĭ ƀuah hĭ ƀing tơpul djă bruă lĕ ƀu hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ta hmâo tơlơi dưi. Tơ anŭn ñu đing hĭ. Ƀing dŏ pơ Việt Nam, rŭng pơ Việt Nam, ƀing dŏ pơ Thái, rŭng pơ Thái, ƀing dŏ pơ Mi, pơkah pơ Mi mơ̆n. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi met wa khŏm tuăt ƀuôn sang ah. Abih bang bruă ta ngă, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t Việt Nam. Brơi rĭm čô ta thâo thâo krăn kơ ta pô ta ngă. Ƀu djơ̆ ta ngă pơkơ arăng ôh. Tơdah ta sa čô mơnuih ta mă bruă kơ ƀuôn sang, ta lĕ ta mă bruă pơkơ arăng. Anŭn tơlơi anŭn ñu rŭng. Tơdah ih mă bruă kơ ih pô tăm ih mĭn ih hmâo rŭng ôh. Yua hơget lĕ, ta thâo ră ruai kơ tơlơi ta mă bruă ta pô. Yua ta mă bruă ta pô anŭn ta thâo laih. Hlâo tơ ñu jing. Mơguah ñu pơjing, tlam ñu jing mơ̆n. Tañ ñu pơjing, kaih ñu jing mơ̆n. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klôm, ayŏng adơi met wa ah. Mơi dŏ pơ Thái anai hmư̆ mơ̆n đa ră ruai. Đa dŏ pơ Thái lĕ đa thŭn. Đa dŏ quy chế lĕ mơ̆n. Yua hơget lĕ, lĕ luh Yuan plư glĕ mơ̆n. Yuan brơi hĭ prăk ñu 20 triệu, 50 triệu glĕ yơh. Ih ƀuh yơh. Ta pơmĭn mơ̆n, yua hơget tơ Yuan tơ ñu brơi prăk ih anŭn đuč đač 50 triệu anŭn glĕ anŭn ñu mă ih mĭn. Jing ih ƀu thâo krăn ôh ih pô ih jing sa čô mơnuih yôm met wa. Ñu ƀuh lĕ lŏn ih dih. Lĕ ih glĕ hiư̆m pă. Ñu čem anai drao. Ih djai hĭ lĕ lŏn ala ih ñu mă mơ̆n. Anŭn mơneč Yuan met wa. Pơ tơdah ih dŏ tloh ih pơngiao. Lŏn ih dih ñu či mă ƀu thâo yua ih dŏ hmâo dih ih dŏ pơngiao jing. Ñu ƀu thâo pơdjai ih ôh. Ñu či mă lŏn ih ñu huĭ mơ̆n. Yua ih dŏ lĕ. Pơ ih glĕ hiư̆m pă. Ñu iâu ñu kâo ñu tơngkŏk tăm ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ti lŏn ih nao. Yua anŭn met wa khŏm dŏ ƀuôn sang ah, mơi mơtă mơtăn brơi kơ ană met wa ayŏng ƀuôn sang ta. Pă ta nao pă ta dŏ anăm pơmĭn glĕ kơ pơtlôn ôh. Ta nao bĕ pơ anăp. Yua kơ bruă, abih bang bruă ñu kơčưm kơ nao pơ anăp, ƀu djơ̆ bruă kơdŭn pơtlôn ôh, ta bruă kơdŭn pơtlôn, bruă ƀu thâo jing ôh ñu met wa. Anŭn ih anăm tơlơi bruă mă ta ih anăm lăng ôh kơ tơlơi mơnuih lu. Tơpul ƀing Yuan, ih lăng ƀuh Yuan lu mă. Pơ Mi Yuan mơ̆n lu, anŭn yơh. Pơ Thái Yuan mơ̆n lu, dŏ quốc hội Yuan mơ̆n. Dŏ văn phòng Yuan mơ̆n. Ta ƀuh ñu ta huĭ mơ̆n. Tơpul ta anai jing đang hma ta anŭn. Ta ih lăng hĭ rŏk kơmrŏng kleng tăm ih ƀu dưi či đuaĭ glĕ tăm hiư̆m pă. Ih hmâo ƀơ̆ng pŏk ta rĕ mơ̆n. Ih hmâo mơ̆n, yua pŏk pơdai hmâo. Kăng rŏk lu tơ mơ̆n, kăng ih dŏng ih jik hlâo tơ ñu či tui ih mơ̆n. Či ƀai tui ta lĕ. Tui ta yua ta hăng tơlơi găl. Khă ƀing ñu lu tơ mơ̆n, samơ̆ ñu gŏ mă lŏn ala Đêga ta hiư̆m pă. Ñu ƀu hmâo tơlơi tui. Ih ƀuh ră anai ƀing Yuan anai, ñu rŭng mơai dăng tơ ñu anai. Rŭng yua kơ lŏn. Reh rŭng kơ ñu yua kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Rŭng kơ ñu mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n. Hơnai brâo hrơi tăm brơi, tăm brơi, kơ mơi hmâo mă ƀing tơpul pă puh djuai ania, čar tač rơngiao. Phŏng tơlơi soh ñu iâu, kháng cáo, tố cáo. Khiếu nại kơ ñu, yua soh tơlơi phiăn. Ƀu brơi mŭt mơ̆ng tơpul mă bruă ƀuôn kŭm ôh, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ ră anai ană ƀuôn sang ta rŭng hĭ lĕ, rŭng kơdăng ta pô, rŭng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, rŭng tơlơi sang dŏ, rŭng lŏm ta tơlơi rŭng. Anŭn tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ, brơi ih anăm rŭng ôh. Ơi Adai ƀu brơi abih bang mơnuih thâo đuaĭ kơnap, ƀu brơi ih kơnap ôh. Anŭn met wa. Ơi Adai ñu samơ̆ tơdah ta rơkâo. Anăm pơmĭn pơt lĕ, tơ yua hơget kơ mơi kơ ră ruai, ƀu djơ̆ kơ mơi sa čô mơi đaŏ, mơi anai đaŏ kŏn, đaŏ lu mơnuih ayŏng adơi ƀuôn sang ta đaŏ. Samơ̆ brơi thâo kơnang. Ră anai ană ƀuôn sang Đêga ta kơƀah tơlơi kơnang ră anai. Yua kơƀah tơlơi kơnang yơh ta rŭng. Yua kơƀah tơlơi kơnang yơh ta pơkah phung. Yua ta kơƀah tơlơi kơnang yơh ta pơčŭt tơdruă. Tơdah ta hmâo kơnang sĭt, jĕ giăm pơhiăp Ơi Adai sĭt ta hmâo rŭng ôh ayŏng adơi ƀuôn met wa. Ta hmâo ană rŭng ta pô ră anai, kơ ta rŭng, ta rŭng tơlơi hưp ham ta, ta rŭng yơh. Anŭn tơlơi abih bang met wa khŏm tuan ah, abih bang brơi ta pơñen. Anih kơt ta kiăng hmâo tơlơi rơngai ta khŏm ngă. Ta anăm lăng kơ arăng ôh. Ta anăm bang ôh brơi kơ săk arăng lah, ôh prăk arăng lah, ôh dêh rĭ arăng lah, ta ngă kiăng arăng djru ta hmâo. Ta nao hlâo, ta nao hlâo kơ arăng thâo djru ană tring ah. Tơdah ta ƀu nao hlâo ôh, ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo djru ta. Yua dah tơlơi rơnŭk thŭn blan anai lĕ abih bang mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơtlon ta ƀuh lĕ mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng. Yua hăng tơlơi prăk. Ta hmâo gum gôp. Ta thâo hluh lŏn čar anŭn, ta hmâo kơƀah ôh, abih bang bruă. Tăp năng arăng nao djru ta, arăng ƀu kiăng mă prăk ta lơi ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Yua ta arăng ƀuh pran jua ta thâo khăp. Ƀôdah pran jua ta pơkeh pơkoh hiư̆m pă. Hơdrơi kăn brŭ, arăng kăn brơi lơi mơ̆ ta. Yua kơ ta dăng ta, ta ƀu thâo blông wai lăng lơi mơ̆. Ta pơčut dăng ta, tăp năng ta đuaĭ lĕ pơ Thái anai lĕ. Ta lĕ kơ lĕ kơnap mơ̆ng Việt Nam dih, samơ̆ truh pơ Thái hiư̆m pă. Sui hĭ thŭn dua thŭn, păt glaĭ yơh. Glaĭ pơ Việt Nam dơ̆ng. Glaĭ Việt Nam hiư̆m pă, Yuan ñu hŏk ta mơ̆, Yuan brơi mă prăk ih 50 triệu. Kiăng 50 triệu ƀơ̆ng prăk ñu mơ̆, ƀu djơ̆ prăk ih djă jăng jai đôč, čăm anai ih brơi glaĭ pơ ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng ih dơ̆ng drơi jăn ih rai mơ̆. Laih bơngăt ih rai mơ̆. Laih lŏn ala ih djel mơ̆ Yuan mă ih yơh. Yua anŭn mĕt wa ah, tơlơi mơ̆ pơtă, abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih čih Thái Lan. Lĕ wơ̆t tơ pơ Mi, abih bang bruă brơi ih nao pơanăp. Anăm dlăng kơ lĕ lŏn, anăm dlăng kơ lĕ ƀing Yuan rŏh ôh. Rơngai abih bang ta hlơi lĕ ƀu kiăng glaĭ sa lŏn ala ta mơak mĕt wa ah. Čroh hnoh ta, rơngai. Hlô mơnơ̆ng ta mơak mơ̆. Ta đŏm bua lŏ pơnah tui hlơi ta kiăng hyu. Ta dŏ čar anai jăng jai tơnap yơh. Yua hơget lĕ tơnap lĕ, abih bang bruă ñu kiăng hmâo hrăm ar sa đôč čar hăng. Čar ta ta hyu, ih nao mơguah tŭ, nao pơtlam tŭ, hmâo pô hlơi găn ta ôh. Yua anŭn ta kiăng glaĭ, hmâo rơngai lŏn čar ta pô. Samơ̆ ră anai ƀuôn glăk, anai hlơr, anai hiư̆m pă lĕ. Ih glaĭ ñu mdjĭ ih yơh. Yua hơget ñu mdjĭ ta, ñu ƀu kiăng ôh ta, ñu kiăng tŭm ƀing mơnuih thâo hluh, mơnuih rơgơi, ñu ƀu kiăng, ñu kiăng pơdjai abih bang. Ƀing dŏ hơdip hăng ƀuôn sang anŭn, ƀing mlŭk ră anai, mă bruă kơ ñu ră anai. Amĭ ñu pô ñu pơdjai mơ̆, ană ñu pô ñu pơdjai mơ̆ ƀu yơh. Ƀing anŭn, kơnuk kơna Đảng Cộng sản dŏ yua ră anai. Pô mơnuih thâo hluh, tui kâo ih abih bang ană tring ƀuôn sang dŏ čar tač ngao, wơ̆t tơ pơ Thái anai. Ñu kiăng, ñu ƀu kiăng, khă dah ih mơ̆ng plơi ih rai ƀu thâo phô tơ mơ̆. Săp ih truh pơ Thái anai ih păt glaĭ. Ăt ñu yap ih mơnuih sổ đen lơi mơ̆. Ană tring ah. Anŭn tơlơi mơ̆ pơtă mơtăn Jrai New Free anai lŏ abih bang brơi tơ ih ƀuh. Dah ƀơi rơwe tơlơi đaŏ tơ ih mơ̆n thâo ƀuh lu ayŏng adơi mĕt wa ah. Tơdah ƀơi rơwe kơđi čar tơ ih mơ̆n thâo lu. Samơ̆ brơi tơ ih, ƀơi ƀuh tơ ih kơƀah hơsăm ta. Kơƀah kơ lĕ, kơƀah tơ ih thâo ƀu thâo krăn ih pô hlơi ih jing, yua anŭn tơ ih rŭng. Tơ ih thâo krăn ih pô tăm hiư̆m pă. Ih ƀu hmâo rŭng ôh. Lŏn ala ih sĭt, ih ƀu hmâo ôh, wơ̆t nao pơanăp tŭ. Wơ̆t djai wơ̆t hơdip tŭ. Ƀu djơ̆ rai ih dŏ pơ Thái anai ih djai, ƀu djơ̆ ih dŏ pơ Thái anai ih rin. Ih dŏ mơ̆ ih păt glaĭ plơi pla ih ta rin rin mơ̆ gơ̆. Anŭn abih bang bruă hơget ta khŏm nao pơanăp. Anŭn kah pô mă bruă arăng thâo kơnang kơ ta. Hơnai hrơi năm brơi blan abih lĕ tơnap ta anai čih hră pơit ƀing Liên Hợp Quốc hiư̆m pă. Tơnap arăng tŭ jum wai lăng pơ ta. Pơ ta kiăng tŭ jum hiư̆m pă hră đuaĭ glaĭ hiư̆m pă arăng lăng kơ ta, arăng lĕ ôh pô anai ƀlŏr lĕ. Samơ̆ mơ̆ng anai pơanăp dah bưp glaĭ tơnap dơ̆ng arăng djru dơ̆ng ta, arăng djru tang ta. Arăng lĕ pô anai pô ƀlŏr lĕ. Anŭn ayŏng adơi mĕt wa ah. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ čih mơ̆ng biă tơlơi yơh lĕ mơtă mơtăn tar ƀar mơnuih nao pơanăp ta ƀar glaĭ pơ sang ôh. Lŏn ala ta rơngai, ta glaĭ abih bang ta mơ̆ng Mi truh pơ Thái djăp anih, ta kơ păt glaĭ lŏn čar pô yôm. Čang čê anăm glaĭ, glaĭ ih pơdjai tơ ih pô, hơơi tơ ih, hơơi abih bang bruă. Ană tring, ană dăm, ană dra ta dŏ čang hmang ră anai. Pơ ta rơngai hĭ anŭn hiư̆m pă. Dŭng pham ta pơkŏn hiư̆m pă arăng lĕ tơ brơi. Ih đuaĭ mơ̆ pơ Thái đuaĭ, ih truh pơ Mi truh mơ̆. Samơ̆ bruă hơget ih ngă, ƀuh kâo glaĭ hĭ, hiư̆m pă lĕ. Mơ̆ng anai ih hmâo nua, hmâo ngăn mơ̆. Ƀu hmâo dơ̆ng ôh mĕt wa ah. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni pơtă mơtăn, bơni abih bang mĕt wa khŏm trŭn ƀuôn sang, ih hmư̆ tơlơi yơh lĕ, tơlơi mrô mơ̆ yơh lĕ lĕ kiăng thâo kơnang kơ bruă ngă ta pô, anăm kơnang kơ ƀing prăk mah Yuan ôh mĕt wa ah. Bơni ƀuôn sang khăp ing.